Comité beoordeelt de scriptie, de presentatie en de verdediging. Bo ta bisa ta un dia grandi, hopi contento pa Alexandra. Mi tata sa cu e dia aki lo yega. Mi sa cu el a pasa tempo largo pa e momento aki yega. Manera nos sa cu di su, ya, di su abilidad, of cu falta di abilidad cu e, cu e no tin, ya, e capacidad visual. Pero asina mes como studiante semper nos a, ya, duna e oportunidad pa studia akinan. Y e mes tambe a semper haci di su banda, ya, dus cu cu examens, ya, of volgles. Claro nos ta adapta un tiki, ya, pa e por sigui esaki. Anto den den klas docentenan semper a usa metodonan pa por, ban bisa, no cosnan visual, pero toch bo por splica un tiki mas detaya cu e por cu e por capta nan. Pero examennan ya nos ta tene nan na e mesun nivel cu un studiante a haci esaki tambe. Y el a hala esakinan, ya. Dus bo a bisa claro no ta mondeling examen en bes di schriftelijk y of tin ora tambe el a haci nan schriftelijk cu ayudo. Pero por a wak cu cu su capacidad intelectual y su capacidad di retene informacion ta asina Tremendo cu el a yud'el a yega na e momento aki cu el a haal su ya des el haal su su diploma ya como bachelor den accounting and finance. Persona sigur super amabel super energetico a pesar di su disabilitiesnan e semper el a haci su best ya un bon team player nan a traha den proyectonan cu su team membersnan ya semper el a aporta. Dus nunca ta un persona cu a bisa ok ya mi tin un cierto deficiencia mi no por. Semper ta juist e ta draai andersom cu ta bisa ok mi tin un deficiencia mi ta mustra cu mi por. Anto esey mi ta kere haci cu el a yega na e momento aki cu ya el a logra ya. Pa Favi esaki ta un otro logro pa mira un di su clientenan sigui progresa den bida. Alexandra manera tur hende sa tin un limitacion di bista, e ta completamente ciego y el a perservera pa caba su estudio completamente. Dus pa nos e ta un otro logro y pa nos e ta un otro studiante di Universidad di Aruba cu a logra di caba nan estudio. Dus nos ta sumamente contento pa Alexandra. Pero manera m'a bisa Alexandra tambe, esaki ta e momento awor aki ku e tin ku bai demostrá na nos komunidat i na e e sektor laboral kiko el a siña i kiko e por nifiká pa e komunidat di Aruba. Mi presentashon a bai hopi bon. Preguntanan ku mi por a kontestá Hopi fácil dor di mi mesun experiencia tambe como un persona ciego. Dus e ta algo di cu amo a gusta haci. Dus el a bay basta fácil. E siguiente stap ta pa mi subi mercado laboral. Tambe ta un challenge mirando cu mi tin cu Mi ta un persona cu semper ta bisa ki mi por y ki mi no por. Mi ta willing di siña semper, pero e mercado aya afo no ta facil pa duna un hende cu ta ciego trabou y vooral den e ramo di accounting and finance, mirando cu esey ta loke mi a studia. Como manera meneer Bob de Leur van Leur a bisa cu e ta un idea cu loke mi a presenta awe por ta un trabou pa ami como consult pa haci websitenan toegankelijk y e ta parti di mi opleiding tambe. Dus nos ta bay wak ki ta bay pasa, pero esey ta e siguiente stap pa por subi mercado laboral. Wel, e gang tabata tey awe, esunnan esencial, pero mi kier a gradici cada persona cu a tuma cu a conoce mi durante mi opleiding na universidad desde 2010 te cu awo, cu a a yuda mi durante les. Esnan na Universidad di Aruba cu e trahadornan, e docentenan cu a yuda mi. Tambe mi amiga Noritza, mihor conoci como Valeria, cu desde 2014 el a para bani mi y guia mi durante ful e trayecto di mi opleiding. Amiganan cu mi mester a grada cu nan na 2018, pero mi no a logra dor cu mi a bay Hulanda. Mi tata, ku tabatin e pasenshi di hiba mi tur dia skol i kushina mainta trempan. Mi pareha Darren ku nos tur dos mester pasenshi ku otro, pero el a support mi hopi. Na final mi donor, mi donor ku a duna mi un rion, uf, ku sin e rion aki lo awe mi deseo no wòrdu kumpli di kaba skol. E mi ta apresia masha hopi mes. Pa duna mi rion na 2019. E sin lubida mi task force ku a tuma parti di mi onderzoek. Dani, Nati, Lisa, Edwin, Sara, Arthur, Melissa, ken was ken mas? Francisca, mi falta dos. Ah, Darren, mi pareha tambe a tuma parte, dus 12 persona visualmente incapacita nan tur mi ta gradeci masha hopi mes pa por haci e presentacion y scriptie aki posibel.